Le, tuni tâk hun doi um tak Lalpa'n ei pe kit a, character study ti a i la min vaw kha sunzawm kit dingin kisingsa hitin, Pathian nitâk masa khan Joseph chanchin i la ngaitha. Tuzan hin ahile Daniel chanchin, jawlnei Daniel chanchin a kipat in Pathian thu holimkhawm dingin kisa hitin, Pathian thu thiangtho vak sim lang masa hitiu i. Daniel bung 1-na, châng 8-na chau hi vak sim hitiu, Pathian thu thiangtho ngaitha hitiu. Himaleh, Daniel chun lengpa nêk leh dawn ah kisukbuak lo ding a tup tinten a. Tichun, lal in a hotupa kiang in kisubuak lo dingin a don ta'n, kisukbuak lo dingin a don ta'n. Lalpa'n a thu i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak hen la, Pathian panpina don pauchapna vak nei masa hitiu. Lalpa, ka kipâk ui, tuzan hun a hin la suak ginum Daniel chanchin ah kipat a holim dingin ka kisa ua. Lungsiat tak in ka hinnau ah thugenna'n mang inla, la mite'n nangma ka naina ding uh leh Daniel gual ah ginum ah nangma na ka sep ua, la lopina sulangtu ka hi theina ding ua, tuzan la thu nang in hung malsawm thak kit lechin ti in, la panpina ka Lalpa doi tak uh Jesu min ka niu hi. Amen. Le, i gen thâksa gual in Daniel chanchin holim ding ah kisingsa hi. Daniel hi Juda inkuan lak ah leng chite lak ah mi ahi. Chun, ama bep lo, Babulon sal a tâng, lal in ah Kaldai thiamna zil ding ah a têldok uh kha mi pathum ama tilo hin a um u. Ziate kha vak gen chian masa leu hen phan tin. Mi Daniel pum in pali ahiu a. Daniel ahi, Hanani ahi, Misael ahi, Azaria, mi pali hi têldok a um ahiu. Daniel kiti hi a min umzia chu, Pathian chu, God is my judge, Pathian chu ka chungchâng thutantu ahi, a tina hi ding dan ahi. Hi chu Babulon pau in a min a phuakpiak ua, a min ding ah chun Belteshazzar a tiu a. Zia umzia chu, Bel, Babulon pathian min lak ah pakhat Bel â ding ah treasurer, sumkoltu, Bel pathian enkoltu tina hi ding dan ahi. A panina hin Hanani a um a. Zia Hanani chu, a min umzia chu the grace of the Lord, Lalpa zangaina ti hi. A min chu a phuak thak piak ua, Babulon min ah chun Shadrach a tiu a. Hi chu the inspiration of the sun, nisa pathian a gennau hi, nisa a kipat a, dawnhuna hi deu leh inspiration mu tina hi ding dan ahi. A pathumna chun Misael ahi. Hi chu a min umzia chu, he who comes from God, Pathian a kipat hung kipan tina hi. Zia kha Babulon pau ah chun Meshach ti a sak piak ua. Zia umzia chu he who belongs to God de Shadrach, Shadrach pathian, Shadrach pathian nu a tina hi. A palina Azaria kha the Lord is help, Lalpa chu ei panpitu ahi ti ahi a meaning chu. Babulon min a khan Abednego ti a sak piak ua, zia umzia chu the servant of Nego. Nego kiti kha, Babulon pathian lak ah pakhat hi, Babulon pathian Nego suak tina hi. Zia gual ah chun min chuam chiat a sak piak un, umzia chuam chiat a pu ahi. Zia chungchâng thu ah chun Daniel leh lawite hi, BC 605 vel ah khan Jerusalem ah pat a hin Babulon lam ah puak mang in, sal a dingin puak mang in a la um u. Zia hun lai hin mithiamte sut dan ah chun Daniel hi kum 16 vel mi hi dingin a gingchau a. Daniel hi lal insung ah mi ahi, Kaldai thiamna zil dingin têldaw in a um a. Kaldai thiamna zil ding ah têldaw umnau ah hin thil thupi tak um chu demna bei ti ahi chu khatna. A ban ah mithiam thei a têl kit bawk ua, a zaw leh mipil leh miching a têldok kit ua. Ziate haw lak ah chu zia mi palite a fit chiat ah a hetteu a têldok ahi. Zia lak ah chun Daniel chu Bible chun hitin a gen kit, Daniel chu pilna leh hiatthiamna chun a chungchuang kit nalai hi a ti hi. Zia lak, ziate haw lak lak ah chun a chungchuang kit nalai hi a ti. Zia gual tuk ah mi lopi leh mi ngaisan um chanchin chu tu zan hun ah hin vak zil khawm ding i hiu a. Pathian thu lunglut tak in ngaitha ding kisa i tin, a pakhatna ka gen nop chu, mani kithunun zo mi ahi. Daniel hi ama leh ama kithunun zo mi ahi. Kaldai thiamna zil ding ah a koiteu hi a taksau a hung hoi a, a lungthim uh leh thuak uh hung hoi theina ding ah hin nêk leh dawn hoi pen pen a pe sek ua. Uainte, lal in a nêkte, a dawnte haw chu a dawnsak sek uh ahi. Ahiziakin i simnau khan bang a ti gen leh, bung 1 châng 8 ah khan, himaleh Daniel chu lengpa nêk leh dawn ah kisukbuak lo ding chu a tup ten ten a ti. Lengpa nêk leh dawn haw ah kisukbuak lo chu a tup ten ten ahi ti chu a masapen ah i mu ahi. Hitak ka gen nop chu, Pathian a pawl a, Pathian in ama a hopi a, vision a nei ah, Pathian thilbawl a mu chet theina ding ah khan le, ama'n bung 10 châng 3na kha le et u ahileh hitin a gen a, Pathian ma kun a pauchapna hun a mat sung khan, bugum, sa, zu, ziate haw hi ka kam in a lût him him puai, zia hapta thum sung chu sathau le ka kinu puai a ti. Zia tak ah hin Daniel hi ama leh ama kithunun zo, bawl ding a ti ah chu tup tin ten a theitawp sua mi ahi ti chu a kilang a. Zia chun lal in ah mithiam mipil a suak bep hilo in, Pathian thagau pawlna vision sâng zaw nei theina ding ah le zia gual tuk ah chu hapta kâl thum sung bugum le ne lo, sa le ne lo, uain le dawn lo, a sam sathau le nu lo ah, Pathian pawl ah hun a la mang ahi dante kha le bung 10 châng 3 ah khan i mu ahi. Hi tak ah hin zillai poimaw tak i nei uh chu mani kithunun hi a poimaw hi. Mani kithunun zo lo mi hi chu Bible in ei hil dan ah chun Thupilte bung 25 châng 28 i et leh, ama lungthim thunun zo lo mi chu khawpi kulbang chim tasa tawh bang ahi. A sung ah chu lungmuang tak in um leng le, mêlma hung hun hun a nop nop a law thei ding ah khawpi kulbang a chim tasa sung ah um gual mai kihi ahi. Nop hun hun a mêlma'n a lâk zing thei dinmun i hi tina hi. Hi chun mani kithunun zo Daniel ah kipat hin zildok leu hen i nuam ma ma. I lungthim in thilpha i doi a, i doi chiat uh hi. Ahinla, zia thilpha chu bawl ding ah Daniel gual a tup tin ten ah panlâkna nei a i kithunun zaw lo chun khawpi kulbang neilo, open a um zing, mêlma'n a nop nop a soisak thei gingtu hi khai tiu ti hi lau um tak ahi. Zia chun thilpha leh dik chu bawl ding ah tup tin ten nai nei uai leh chu Daniel i hi puanau a. Daniel hile mihiam pangai mai ahi. Nang leh kei'n le tup tin ten nai nei uai leh chu mani kithunun zo a gamla thei dingin thilhitheina Lalpa'n ei kolsak uh ahi. Mani kithunun gu hitiu ti hi i zil lai masa pen uh ahi. A panina chun mi hangsan ahi. Daniel hi mi hangsan ahi. Leng Nebukadnezzar ma-âng in a ding sek a. Zia lai chun Leng Nebukadnezzar khan Jerusalem a do a, a do a, a zaw le zo a. Zia lai chun temple sung ah Pathian biakna ding a latdoksau, Israel thiampute'n a la latdoksau um leh bêl, sana note haw a dim in a um a, ziate kha Nebukadnezzar hin a pu ahi. Zia chu Babulon a tun inle tempot tak in a ngai pua, Nebukadnezzar hin lei leh van Pathian hi a taksang ahi. Ziak ah chun a thil temple a lâkte kha le zabawl tak in a enkol ahi. Ahileh hiti a um lai chun Nebukadnezzar a hung thi ta, a chapa Belshazzar a hung lal a. Belshazzar chun a zi a chate tawh, a siamangte tawh nunnop a hung bawl tau a. Zu a hung dawn a, hung kham thim phat ah chun, zia tak ah ka pa hung Jerusalem ah a hung lâk uain dawnna ding sana note kha hung pawtdok tiam u ti, sana no ngei ah khan Pathian temple ah pat kiladok sana no ngei kha mang in zu a hung dawn tau a, zi a chate haw tawh nunnop a hung bawl u. Zia lai tak ah chun a chung ah vaihawmna bang ah hin khut ngawn in thu hung kizik ta, Mene, Mene, Tekel, Upharsin ti kha hung kizik a. Khut zung mai ah kizik, khut mai kizik, a ziktupa chu bang gual mi hem ti le het lo, a khut mong mai kimu kha le thuak zo talo in, a khup a kithing a, a za kithing ate chun beidong in a um ahi. Zia gual dinmun haksa tak a um ah chun, kuama dang panpi de nei diak ta pua, mi hangsan Daniel ma kha hung kipat kit a hung ngai ta. Daniel a hung a, Daniel chun bang a gen ta le, hangsan ka sa e, lal a chung ah thuneipa, a nop leh action la a, a nop nop bawl theipa kiang ah chun hitin a hung gen ta, Aw nang Belshazzar, van ah Lalpa kal in la kikoi sâng ta ngal a, a temple ah um leh bêlte chu la kiang in a hun lau a, nang leh la milian leh lalte, la zite leh la thaikêmte'n zu dawnna'n la mang tau a, dangka leh sana, sumeng, thîk, thing leh suang ah kisiam, bangma mu theilo, he theilo leh pathiante chu la ho zaw tau a. Himaleh, la hâtna, umna leh la lampi zosia kingakna Pathian chu la chawisâng nuam ta puai, ti in hangsan tak in a chung ah thuneipa lengpa lau kei lo in hangsan tak in a gen pip pip ahi. Zia hi mi hangsan ahi ti hi Daniel chungchâng ah hin a kilang hoi ma ma in ka he. Tulai gingtute haw hinle Daniel gual in Pathian thutak dinpi ngam Lalpa'n ei mamaw uhi. Pastorte, upate, evangelistte, revival speakerte haw, Pathian kochuam ah kua tapo hitaleng, Pathian in ei piak thu, Pathian thutak hi dinpi ngam in, gendok ngam in, hinpi ngam in, zia tawhbang mi chu Lalpa'n a mamaw hi. Hetna mai hi chu a hun tawk puai. Hiatlo tak tak le nei ta puau a. Maleh Pathian i hiatnau hi hangsan tak ah a dinpi ngam gingtu tuni hin Lalpa'n a mamaw hi. Daniel in a ma-âng ah a dinna Lalpa, a sik ah a din Pathian lopi zia hi a mu chian a, a zaw leh a âng ah a dinna lengpa hina hi le he chian kawm in hangsan tak in Pathian thutak chu a dinpi a. Lalpa'n le malsawm a, Daniel kam hi Lalpa malsawm in a um ahi. Zia gual tuk a Pathian thutak dinpi ngam gingtu hi ding ah chun Lalpa'n ei doi uhi ti hi a panina i gen nop uh chu ahi. A pathumna ding ah chun jawlnei Daniel hi mi diktat leh mi ginum ahi ti hi ka gen kit nuam a. Bung 6-na châng 4-na kha i sim ahi chun, tichun, a seppite ni leh gam bung tin ah vaihawm pawlte chun lenggam thu ah Daniel demna ding a hawl tau a. Himaleh ama chu mi ginum, sep leh bawl bangkim a dik tak leh thiangtho ahi ziakin, a demna ding leh hekna ding a mu zo pua a. A thupi e, i tak lai tak ah in Daniel hinkhua thil lopi tak gen nop um ka sak ma ma zing chu, ama mudatute nasan in leh a hinkhua demna ding a mu zaw lo hi ahi. Ama muda haw tun tun bangti leh ka that thei diam tite'n leh a hinkhua a diklona point a hawl u a mu zo lo ahi. A lopi e, Daniel diktat zia hi. Chanchinpha jal ah kalsuan laite haw hile vak kingaitua thak tiam i tiu e. Chanchinpha vâkvaipi ah kalsuan laite haw hile ei leh ei vak ki en tiam hi tiu. Kuate hem khat in ei melkhu hat ziak ah mualpho lo ham ham pawl hile ki um daw tite ka ngaitua a. Kua hem pa chun ei la melkhu ham ham kile, tu i sepna le sêm ding ah qualified talo pawl po hile ki um sek ahi. Tuni hin Lalpa'n a doi chu maw, Daniel gual ah mi dik, a mêlmate a ning a kawm zosia hung phiat u leh le a diklona a mu zaw lo u. Point pakhat a hung hawldok uh chu a dikna hi tho i ve. Pathian dang a ho hi a tiu a. Jerusalem lam nga tukvel hong a pauchap a um leh, sakeibaknei kul a sêl u thi hen. A mudok sun sun hileh thagau ah a dim suklatna hi kit ahi. Zia gual tuk ah mi diktat leh mi ginum, Lalpa ding ah mi ginum, Daniel ginumna leh a diktatna hin eu le kizil thak kit hitiu. I gam in a mamaw pen chu zia gual mi hi mai lo ding hem ti hi ka ngaitua. Ahinla zia hin thil haksa pi ei puai, pan i la thei ui, eu le i bawl thei ui ti hi kihe hitin. Daniel in zia tiang chu bawl thei leh ken le dem kai lo dingin, buak kai lo dingin ka hinkhua ka nasepna hin ti in pan la leu hen ti hi Daniel a pat a chona i mu thak uh hi ti in ngai leu hen na kum i sai. Khai le, a palina ding ah chun Daniel hi, jawlnei Daniel hi maw, pauchap mi ahi. Pauchap mi ti hi i kochuam in i mamaw pente lak ah khat chu hi in ka he kit a. Babulon lengpa thusuak chu maw, a mang a le piak theilo ziak un a lung a na talua. Bang hung gen ta? Mipil zosia thalup ding ahi ti order a hung sua ta e. A leh zia order thusua chu a het phat in Daniel in bang a bawl ta? Daniel chu in lam in a chia. Ti hin i Pathian thu chun hiti hin a kizik a: Tichun, Daniel a in lam in a chia ta'n, zia thu chu a gualte Hanania, Misael leh Azariate kiang in a hil a. Daniel leh a lawite pum ah Babulon mipil zosia thalup ahilona ding ua, van Pathian in zia thuguk chu a hiatsak theina ding ah zangaina don dingin a hil a. Daniel leh lawite'n zia ni a thilmu chu bung 2 châng 17 leh 18 ah hin um hi. Daniel leh lawite hin zia ni a thil dot uh hi ka ngaitua veng veng leh, amau lawkna di, amau tumpi ding khat le buaipi puau a. A buaipiu chu mipil, amau le huap in mipilte damna ding kha don u. Zia bep lo ah chun, zia a pauchapna ua lawtin u ahileh, Pathian lopi zia Babulon gam ah suklat ahi theina ding ah hin, nasa tak in Pathian a buan uh, an ngawl in a pauchap uhi. A tawp a tawp in, zia thuguk chu Daniel kiang in hetsak in a hung um a. Tichun, mipil, Babulon gam ah mipil zosia thalup ah um ding hita kha, amau pathum pauchapna jal in Daniel kiang in hetsak in a um a. Tichun, Daniel in a hung puangdok a, mipilte haw zosia a hukdok bep hilo in, Babulon gam pumpi kivaihawmna ling di leh se zo ziang ding kha humbit in a um ahi. Zia bep chu hilo in, Daniel ah kipat a thil hung kilangdok khan, chung lam ah Pathian pilna petu kha chawihoi in a um kit bawk ahi. Tak ah hin thil lopi ka sak ma ma zing chu bung 6 châng 10 ah um kit chu, Daniel chun a pauchap mi tinau hin a gen ah a dot hat mai lo in a man a pe ngap ahi. A pauchapna hin a man pe ngap in a pauchap ahi. Bung 6 châng 10 chun hiti'n a kiti e: Lekhazik chu lengpa'n lem a sakpina'n a min a zik tai ti Daniel in he maleh, a in a chia to kit in, insawng chung lam ah tukvan Jerusalem lam nga'n hong in, a bawl ngai gual in ni khat ah thum vei khiangkho ah Pathian kiang ah pauchap in, a min chu a pâk zing sek a. A thupi e, i tak lai tak ah hin order a suak ta, zia gual pauchapna mang chu mai le, sakei bang nei kul ah selut da ti a hetsa inle pauchap mi ahina chu a sulang a. Tichun, a hun ngai in, a bawl dan ngai in, pauchap hun ah chun a pauchap ahi. Jerusalem lam nga in tukvan a hong a, a hun ngai in a pauchap ahi. Lengpa thupiak lau um zia hechian pen kua um di aw? Leng in ah mi lopi pen ding ah têl ah um Daniel chun hechian ma ma in a, leng insung ah hotu lian ahi zing lai chun, leng lungnatna lau um zia he kawm in Jerusalem lam nga tukvan hong in a pauchap ahi. Tuni'n ei u le a man pe ngap ah i pauchap tak ua leh chu Lalpa'n ei lawtin ngei sek ahi. Pauchap mi pauchap sek ahiziak ah, a man pe ngap lo, eima lawkna ding bep va don, va don zing a, i pauchapna hi vak kingaitua ti mu. Zingkal devotionnate, an nêk kuan pauchapnate, zingthaw pauchapnate, nitâk i lup kuan pauchapnate a leng tak in gawmkhawm ti mu. Zan khua ei veng dite, sûn ni tum ei veng dite, i an nêk ei malsawm piak dingte leh i hinkhua hi Pathian in a malsawmna ding u chan i don ui. Ama vang maw, pauchap hin Pathian i nop nop sepsak ding ah va dotna, Pathian va controlna sa in pauchap in a tup zawk tak chu Pathian program ah ei um ding ah lungawi tak ah va kipiak thâkna kha pauchap in a tup chu ahi, ti in mithiamte chun ei zil til uhi. Ahileh tuni hin, i tak ah thil lopi tak mai um chu Daniel hin a chung ah thil tung di zosia leh he in a man pe ngap in Lalpa a bia, Lalpa pawlna hun a mang ahi. A man pe ngap ah i pauchap tak ua leh chu Lalpa'n ei lawtin ngei sek ahi. I pauchapnau tam zaw hin Moria tâng ah Isak maichâm gual ah khan Lalpa chu ama leh ama hung kitum chop in, a belam dingte hung kitum chop in hung hi ding ah hin Pathian hi i kineppi sek ui. A phai zia ni khan le Lalpa chu kitum chop ngei kha. Himaleh maw het di chu Lalpa hung kitum chop a, a kitum chopna ding a belamno demna bei mêl a hung kilat masang ah khan Abraham lungchang in a chapa Isak kha a that zo kei ta ziak. Abraham in a piak di zosia a piak chai kei nung ah kha belam mêl kha hung kilang ahi. Tuni hin ei un i belam uh pedok nailo a, a thasâng belamno hambuk lak ah kha mu i go sek a, zia chu i hi khel ma ma hi ti hi ngaitua thak kit le hen nop um i sa hi. Tichun, Daniel pauchap mi ahi, pauchap mi ahina hin a hinkhua malsawmna tamtak thuthung lui a ding a mi suan um, tunung khawvel tawp dik tiang le mu pha ding ah Lalpa'n mit sauna a pia, tichun mu pha dingin a mit a sukvak piak ahi kha. A leh a pangana ding ah ka gen nop chu, zia gual tuk ah mi ginum, mi diktat, Pathian mi, pauchap mi, zia pa chu chapona kham qualification a nei tai ka ti. Ahiziakin a pangana ka gen nop chu maw, ama hi mi kingaitawm ahi ti hi ka gen lang kit nuam ahi. Zia gual tuk ah mi lopi leh mi za um chu, Pathian mi chu Lalpa'n a hopi lai khan bangtin a um e leh, bung 10 châng 17 ah khan hitin a gen kit ai: Bangtin ka Lalpa suak hin ka Lalpa chu ho thei ding ka hi tam? Kei la kithing in tha leh zung him him ka nei ta pua, ti in Pathian ma-âng ah chun a kilui tha hi. Kei hi lâkna di bei, ka kithing ah thazoi ka hi tai. Lalpa, nang hung hopi ding ah chu kei hi bang ka hi hem, hung ho ngam lo ding ka hi, ti in Pathian ma-âng ah a kilui tha top ahi. Lalpa masang ah chun tawm tak in a kilui tha. Lalpa chun a suhat ah thil lopi tak a musak ahi. Mi kingaitawm ahi ti hi Daniel hinkhua hin ei ngaituasak kit bawk chu ahi. Ei lak ah hin, gingtute lak ah hin, ting kisaknate, fel kisaknate, bawl thei kisaknate, hepen dan ah kingainate haw hin chapona hing a, zia chapona chu tawh Lalpa ma-âng ah i din tak leh i lawsam sek uhi. A poimaw zawk chu maw, kingaitawm ah Lalpa masang ah tinglo leh fello kisa kawm ah, Lalpa ma-âng kilui thate haw chun Lalpa'n a suhat a, a lawting zaw sek uhi. Tuni hin Daniel mi kingaitawmpa chu, a kingaitawm talo, bangmalo in a um tai ti malak in, mi kingaitawmpa chu Lalpa'n a chawisâng a, a hun lai ah mi lopi pen in a siam a, khawvel mitmu in le Babulon gam ah mi lopi pen in leng in le a chawisâng ahi kha. A tawpna ding ah ka gen nop chu, thagau lam ah chun vision nei mi ahi. A pagupna, vision nei mi ahi. Daniel hi mithiamte'n a chanchin sutnau ah chun, Daniel hi hun nunung jawlnei a la ti sek u. Hun nunung i ti chu, tu ah gingtute'n a maban lam ah i sawm nâk lai ding uh, hun umna lai, Khrista hung kitna dingte, van khawpi um didante, khawvel buai didante leh thil zat zat a la mu lawktu kha jawlnei Daniel ahi. Pathian thu jawlnei Daniel kampau khenkhat hi vak sim lang tiam hi ti ve. Bung 7 châng 9 pat 12 kikâl hung sim masak a. Ka et zing leh lalchutphate a hung kidaw a, tuna tâng ah mi chun a lalchutpha a hun lua a, a puan chu vuk gual in a vam a, a sam chu samul vam a bang hi. Lalchutpha meikuang ahi'n, a kengte le meikuang ahi. A ma-âng ah kipat in mei hung pawtdok in, a sâng ah mun sâng tam takte'n a na a sep piak un, a kiang in a sîng ah mun sîng tam takte a ding kîmvêl ui. Thutanna hun a pan un, lekhabute phet tau a, kineucha'n chapo tak ah a thugen git husa ziak ah chun ka en zing a, ka et zing lai in gamsa hang chu thalup in a um ta'n, a taksa chu suksiat a um in, meikuang ah hâltum dingin a pedok tau a, sahang dangte chu a lalnau lâk mang in a um un, a hinnau vang hun khat leh a kim khat â ding ah hisau ahiu a, ti zia khan i mu. A dang khat sim kit hi ti sau lo cha, bung 10na châng 5 leh châng 6 hung sim zom kit ing ke. Ka dâk to a, pawsal khat puan ngalngat sil, a kawng uphaz sana kawnggâk ah kigâk ka vak mu'n. A pumpi chu beryl suang man tam gual, beryl suang man tam gual, a mai changkawlphe tawhbang, a mitte meisel kuang gual, a khut bante leh kengte chu sum eng kinawt val tak gual leh a aw chu mipi husa gual ahi. Maw le, hun nunung ah thil tung dingte haw hi thil lopi tak tak Lalpa'n a musak ahi. Hi chu thagau lam ah vision Lalpa'n a piak ahi. Ziate haw mu thei ding ah chun Lalpa'n a vak malsawm ahi, ti chu i gen thei dan ahi. Daniel, a Lalpa â ding ah ginum tak a sêm, mi kingaitawm tak, Lalpa ma ding sek, thagau ah pauchap mi kiang ah chun Lalpa'n tunung ah thil hung tung dingte haw a musak a. I Bible chun kilâkna umlo chun mipi a phêng tat un, dan zawm tapote chu vang mi vangpha hiu ti Thupil bung 29 châng 18 khan ei le hi le hi. Kilâkna umlo tak le chu mipite chu phêng tat u, a buai zâk sek. Vision a umlo tak ahileh, zia chun insung kuan hin le vision i nei a ngai, bangti zel di vision. Kochuam hin le vision i nei ngai a, i gam puitute'n le vision i nei ngai. Insung chia zel ding dante, Pathian kochuam chia zel ding dante hi puitute haw in le vision i nei u ngai hi. Ziate haw vision mu thei ah, a phatna ding guanggaldok thei ding nu leh pate haw hi tuni hin Lalpa'n a mamaw a. Zia gual vision hung nei thei ding khanglai mithiam Lalpa'n a mamaw a. Daniel gual ah kingaitawm tak ah Lalpa pawl mite haw ma chun zia chu a chang sek uh ahi. Tuni hi mu sau thei dingin hun hung chia zel bangti ding hem ti mu a, zia chu i mipite hi lam dik ah pui thei ding hin tuni hin Lalpa thagau pawlna i mamaw u. Zia ding ah chun Daniel hinkhua kha i et ahileh, a tawp ka khâk nop dan chu, Daniel leh lawite chanchin a pat ah i zildaw uh poimaw ma mate haw chu a umna khawvel uh a siat bêk ziak a, tu'hin chu foreign ah um hi tau a, bang law leu hen le, suakchâkna di le um diak lo, eu sep hat ah kinga le i puai, zia gam hi chu ti hin kichawldam nop nop in um hi tiu a ti puau a. A thei tawp un thil phalo lak ah kipat ah kikoi thiang a tup tinten in, dik tak in na sêm uh a, thei tawp sua in a pauchap ua, Lalpa ding ah ginum in hangsan tak in a pang ua, kingaitawm tak ah hinkhua a matte haw zosia khan tuni'n Daniel hinkhua kha hinkhua mawi tak a suaksak a. A chênna gam uh, Babulon gam kha Pathian gam a suaksak bawk ahi. Tuni i kitilkho nopnau chu i umna gam uh hi chu a se ta hi mai thei. State dang ah umte'n Manipur ei gen uh leh, umna ngam le hilo khop a ten um gam ahi ta mai thei. Ei leh in le i ki et veng veng a leh i chênna gam uh hi zachâk um hial. Manipur gam ah chu hi theilo bangma um puai ti khop a a la gen sek uh, thil hi theilo umlo, bangkim chu hi thei ziang hileh kilawm tak a la genna gam uh i um. Himaleh, i umna gam, Daniel in le, hi tak hi chu Israel la hi talo a, Babulon hi ta chu ka nop dan dan um ka ti pua. I umna khawvel in ei uh ei thengdanglam sek a, zia hi a diklona hi. Ei uh zawk hin i umna khawvel uh i thengdanglam ding uh ahi. Tuni Daniel leh lawite hin a umna khawvel zawk uh hi Lalpa leh Khrista gam chansak in, Lalpa khawvel siamtu chun lei leh van chung ah thu a nei a, milian milalte haw chung ah inle thu a nei a, a nop tapo lalchutpha'n a domdok a nop chu a koi tha thei ahi. Ziak ah chun lei leh van Pathian hi, Daniel Pathian hi, Sadrak, Mesak leh Abednegote Pathian hi Pathian dik ahi tite haw kha zia gam ah chun puan zâk in a um ahi. I umna gam khawvel uh thengdanglam dingin Daniel hinkhua hin kizil thak hitiu. Lalpa'n a thu thiangtho i gendok thei sunte chu i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak ta hen la.